Ro anga ia mandena tangkon sing·na dongsobone. Tangkon ina. Aya. Iba pilinga, iba pilinga. On·na ong·akon. Tangka nangamo nang·na? Tangka nanga? Kana bongchana, mikri bongchana. Na·a ja·achak name maina na·a. Dilame am·e cha·enga. Ai, mosa nang·nade adik cha·chakade merki, nara digi cholo gindrakangko, gane roramba. Cholo gindana maina kratcha·gnok dongjanggipade. Dakarangba cholina nangaia da·nang. Yang hang ong·a hai, salko ni hai. Ia ja·timo. Hai, ia ja·timo ni bingsima. Hai, ka·sin bibia da·nang iamo. Ka·sin ba. Hai, ia ka·sin da semua. Gilja anggiparang ibang jok misa. Misa. Sindi gilja ani gimin mandinade ka·sichakani donggen. Kana dakeming tangka bi·riknama? Bongching kurang chino telaigen. Hai. Dia gol·dikba donga dia. Namgen, misa anga kana dakaigenokko. Jabang mo ibu danang. Ang siksing ibo. Tadi joa. Ai na kenama. Ibu danang. Ang angko jakkandala rakpot giri timna. Uina kuira nangsinga. Chirang ringna sikenga de. Aban da si nan chi ringna sikenga. Ade unjone, kongching kulgruk manoba. Hai, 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 banjok, banjok, hai. Banjok, hai. Na gilate ba ino dongaigen. Oh, no, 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 no. Donama, donangjo ama. Kana dakgipanade bisong gilja anigimin ka·sachakaigenro. Indike daken dongsona nanggen. Roba, salakkoba giljarangchi, roba salode i dongna nangaro. Ia mandea kanama. Kan ong·jama dakmikni hama. Ade banoko nikatna dakate ia mandekode. Kanama, nara kana ong·jama. Ma dakmike sama, ade nang·kode banoba nika gita dake nikamingde. Kana gita nikjide. We, anga nika banoba. Ayo, anga kananba. Isaba ka·sachakjama kananade. Ka·sachakboda. 20-rang, 50-rang, 100-rang donangboda. Anakde dakmikgipa dake nikai jokro. Dakmikja? Dakmikni aside. Kanan bang·a. Bao. Tangka dongode donangpabora. Kanana ka·sachakbo. Na·a angko nike ma·sijama. Kananade ka·sachakboda. Angna. Na dongja. Donang bibija jokde. Anu kan nika kita dakabang ai mandekora. Kanan ong·bibigin ne. Kana ong·jama ija anga nika biko banoba nika bang·a jok. Yo. Maiba kira kang betul. Masih ya. Ro anga ia mandena tangkon sing·na dongsobone. Tangkon ina. Aya. Iba pilinga, iba pilinga. On·na ong·akon. No, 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 no. Ka·akarang dak miterakna nanggen ha. Angko kanani mina potaigenok ka·aka dakgipani gimin. Tangka nangamo nang·na? Tangka nanga? Kana bongchana, mikri bongchana. Na·a ja·achak name maina na·a. Dilame am·e cha·enga na·a. Nanganode dongjan ong·ode na·ara am·e su·e cha·boda. Ayo. Da·an dike. Magan ha mandi. Giljachide angana. Mandinan ka·sachakani dongsangjakon. Ana kora dakide da·a dake cha·amabo. Nanganode am·e su·e cha·srangbo. Ei, sala bini a·sela dokgaba cha·kan. Ong·jan ono. Na·a gilja ia ong·ode, kana kora ingipanade, tangkakode jina bon·na nanga. Na·ade do·o bibi gita kana ong·bebea ong·ode, anga kana ong·bebea ong·ode, kanakon sipakpile donanga ong·ode, na·ade pap nanggen. Giljaode nameha giljabo, toromi dakode nameha toromi dakbo. Na·ade ka·sachakani dongja, isapode. Diba nang·ni daka kamara ong·jaba, ja·ajak namariba maina na·ra, rama bidingrangko gilame am·e cha·a dakara nama ong·ama? Anga jedakeba cha·gen. Anga dongjani a·selaha, alamulung 50 krok man·arokniha, na·sotchoko bi·chake am·chake cha·na kratcha·aniha. Dongjaode na·ra, am·e sim·e cha·boda, maina na·ra dongjaode. Giljae mandede ka·sachakaya, bon·aigen. Ni anga bi·angba. Mai giljae ani na·songni. Chingni giljaegijakon sokja anga kangal ong·oba, dukki ong·oba, angan mandena ka·sare dongkungaha. Tangbono dike cha·nabine? Kam dongja, michikna. Yang ai bo. Kana rong·gen a·song, daka mika daka. Da·ororoni chasongde, dakmike cha·giparangba dongaha, da·ororode seng·ani chasonghajok. Enjak namariba kam ka·e cha·na man·a mangmangba. Tangka gilama dakmika daka. Ua, dakmikani ma·si. An·tang dakam dakdu dakiba ka cha·sangjok, tus, sala. Ong·jaode. Kana bani kora, bani kana. Tangka poisa dongjoba, changgiminode dakamja tektek anga. Tus. Aio, alamlam tangka poisana dilanaha gongsa gonggni giljara inga. Mandinare ka·sachakeni dakam pamang ma·sisranga da·o aio. Gongsrangjajok ia. Oi, Musa. Musa. Sila nang·ni a·sel, a·sel. Nang·ko nanga kana dake angko jakkindilboni nangba gongsa mana sujok angko sipake donangjok. Ai, na·de oksiba tangchakjaba angkode. Na, man·ode, na·ba cha·pagen baia. Angaba cha·na, angaba cha·na, angaba cha·na daka dakgenokming man·nikong ode. Oksiba ka·de ka·sachakjajok ripeng·nade sipake donangon ditimiba ditimijajok. Napchipar dongaia. Nang·ni dakpargode anga kratcha·gnokingba. Kratcha·a. Na·a dike jakkindilode ma·sijong da·nang. Kana bibinko nino angkor do·di. Is bia an·tangan ibana man·a bia an·tangan. Dakmikgipaha nino angkor ma·sijokma. Na·a jakkindilode is kana bibiko ni on·naba dongaming da·nang. Ode anga kratcha·jokba. Sipake donangkongko. Is, ripengba aju dakkoba nang·mingde ade dakna sikjajokha. Mandinaba nade, ripengba ajuko so·e cha·ga dakaiaha. Cha·nade cha·na. Cha·ani ra·bae on·ode. Oh, kuma an·tanga long long cha·a dakgenokong bia. Hai, igenok. Is, golporang jok. Igenok an·chingde. Bani tangka, bani poisa. Is, changgona igi dakjok, poisa ngaba. Is, dakjok.